ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna diesseis di mart. Nos ta bula mitar luna tres caba. Pues awe nos ta cuminsa un siman nobo, mi ta desea tur hende un bon siman y tambe mi invitadonan cu ta den studio awe. Mei mei di henter e problematico e crisis di coronavirus, bida ta sigui. Nos no por para nos bida sin pasobra solamente tin coronavirus, nos mester ta preocupa, nos mester prepara, nos mester tuma precaucion, e autoridadnan competente mester tuma medidanan apropia pa nos evita cu nos isla, nos hendenan ta wordo contagia of haña e virus ei y nos ta duna nan tur espacio pa nan traha riba esei sin tin cu drenta meimei nan pasobra ta basta hende ta papia, basta hende ta opina, basta hende ta dokter, basta hende sa con e con mester soluciona. Dus tin suficiente hende cu ta discuti eyfo. Awe nos ta bini riba un peticion cu nos a haci riba un problema cu tin sigur mas cu un aña ta andando y cu ta sali un grito for di e radio aki, no di nos directamente pero esnan cu ta yama y cu ta nos cunukeronan. Mi ke cuminsa start pa bisa cu mi ta duna masha hopi balor na e cunukero, no pasobra nan ta aki, pero simplemente pa rasonnan masha simpel. Nan ta ciudadano boneriano, nan ta cumpli cu tur debernan civico cu nan mester cumpli cune, si nan mester paga belasting nan ta paga belasting, kesey ta duna nan derecho di papia, derecho di reclama, derecho di bisa e autoridadnan competente, tende, nos ta den un situacion cu nos ta pidi auxilio, nos ta pidi pa yuda. Pues no mira e programa como un programa politico, pasobra esey no ta, pasobra no ta importa mi cua gobierno sinta, E gobierno tin un responsabilidad pa cu tur su ciudadano. Mescor cu e tin cu drecha caminda, mescor cu e tin cu sòru pa tin scol, mescor cu e tin cu sòru pa tin enseñansa y salubridad, e tin cu sòru tambe pa nos cunukeronan tin un manera decente pa nan por atende nan cunucu. Nos tin hopi hende den nos studio, nos ta bay purba organis'é di tal forma cu tur ta haña un chance di papia si nan ta desea esey. Pero nos ta organis'é ku kada grupo tin un hende ta papia i e otronan ta mas ku liber pa yega seka i duna nan opinion, sea pone seka, kita afó, korigí, ta nan derecho. Dilanti mi sinta un hóben. Mi ta kuminsá bisa tambe masha importante pasobra hopi hende tin e pensamentu ku kunukero ta pa hende grandi so. Nos tin un hóben, e no ta kuminsá papia pero mi ke tòg pa e introdusí su mes. Mi dilanti sinta. Bon tardi radio escuchanan ami ta ami ta Anny di Rincon mi ta biba na playa pero ya mi lanta mi crece den infancia di cunucu dus mi stima e cos mi ke keda den dje. Ok mi ta aprecia inmenso pasobra asina ta bisa bieu ta bisa yong mi se conopa si ke grandinan e natural hopi ta pensa cunucu ta pa hende bieu so no hende grandi so no usa e palabra bieu hende grandi so. Pero kunuku ta futuro di nos pais. Nos ta pasando den un crisis aki y si nos no tin kunuku pa produci cuminda, shownan di cera wowo pensa con nos ta riba isla aki si mañan cu Dios ke cuminda no ta drenta. Popo Morales tambe bay wey a keda di yega, nos ta spera ke ta alcansa. Ban di dje sinta, mi amigu. Julian, ban di mi introduci, ken ta ken abo ta? Ami ta un kunukero Julian Emerenciano di Barai Karta. Masha tempu mi ta yora pidi ousilio pa yuda nos ku e posi, pero no hende ta hasi kaso. Nan a bisa yama LVV, mi a yama kantidat di biaha, nan a bisa si, nan a duna rospondi na e hefe, pero nada te awe. Despues di hopi biaha mi a manda Reclamo na radio. Ah, no hende na haci caso. Pos nan ladronnan a kita tur e mannan di e kranchi bai cune. Nan a bolbe pone, nan a bolbe kita nan. Awor despues bo ta bai cu un plaira bo ta habri e kranchi pa bo cue awa. Kico nan a haci? Bati e puntanan pa otro ora nan a corta e brek. P'e bolia sigui drei pa loko. E pos mester un limpiá. E hòmber ku ta drecha mulina, e yama Anselmo, yu di Kòrsou. E di e pos mester limpia anto pa baha e e selina abou. Pero no hende na hasi kaso. Mi a yora, mi a yama, mi a sklama. Antes na ta tin e hende di gobièrnunan ku ta traha pa gobièrnu awor tur a baha ku penshon. Dos be pa siman nan ta pasa kontrolá e kunuku e posnan. Nan ta kontrolá pos di Yanshi, esun pariba nan yama e pos di Punta Blanco, pero ta pos di Yanshi yama pasobra e meneer ei tabata sera e pos tur a tardi e sera e molina, mainta seis ora e bolbe bini abié, amo ta cuida e molina. Pero awor no hende na sa, nan a pone un molina nobo einan, e pasobra esei ta tur kibra. Awor nan a pone un molina nobo. E poso yen awa, pero nan a pone e e e e e selinda mucho ariba. No di yen duna awa. Te mester yega den e e nivel di awa pa e por chup'é. Sí, no. Nan ta haci dos pos cu por yuda Noe ban, pero no hende na haci caso. Para mi ta bin bek cerca bo. Ah? Banda mi sinta cu e homber cu a tabata bosero pa casi un aña pa e cunuquero. Bo mes tin cunucu? Kende sinta banda mi aki? Bon, mi nomber ta Samuel Grilbo Serous. E pueblo sa di mi pasobra tur bia mi ta na e radio aki y tambe mi tabata bringa pa e kondikeronan y tambe mi a ofrece gobierno di Boneiru. Mi no ta papia di cua gobierno cu ta sinta, mi a ofrece nan pa mi haci e trabou pa e kunukieronan por haña awa, pero e gobierno no ta achter bo. Un gobierno cu a pone diesshete molina. Diesshete diesnuebe. Bon, por ta de, pero mi ta pone diesshete. El a pone diesshete molina, pero kico ta pasa? Niun de molinanan ta duna awa. Ante cos aki ta duro. Y ami ta akinan pa mi ofrece e cunikieronan Si cu gobierno no tin sèn mas e por paga mi poco poco. Un ta problema pasobra ta cos cu mi haci den futuro caba. Den pasado. Den pasado. Den pasado. Den futuro vamos vamos mi hacié den pasado caba. Awel asina ta cu. Si, mi, mi, si, duna mi ke un hende di Rincon dje granja, prome mi bisa ke hani, mi sa kua ta sinta, pasobra maña e yamada for di Rincon, ku e posnan den Rincon tambe tin problema. Freddy, si, introdusi bo mes. Bon tardi, ta Freddy Santiago. Bon, lokual mi por bisa, dos, dos de pos a kuminsá sigur sigur, ku ta esun di Zuid ku tin na Grotte, di mas ku seis luna ku falta un pipa di mas o menos diesinku meter ei. Pero nos a papia ku diputado, diferente hendenan, pero te ainda nada. Tin un mucha homber a bisa mi ku di mas ku sinku pos no ta funshoná ku eksepshon di dos pos. Dos pos si. Dos pos tambe ta tin por lo menos kuater luna ta fe servisio ta siman pasá ta falta un fer siman pasá e fer a yega nan a pega el. Kiko ta bèrdat ku na dos pos si tin un otro grupo ku ta hala awa tur dianan? Esei ta bèrdat. Tin grupo di eko. Grupo eco nan yama. Korektamente. Anto e significa ku e poste kore e riesgo ku e ta seka? Si bo hala un awa asi? E ta seka direktamente pero mi ta haña ku e hende eco nan tin nan tin tres tres molina den den kunuku e banda nan tin buska moda pa drecha un e molina no ku e awa llena no. Ke mi e otro molinanan ku no ta funshoná awoki si bo pone funshoná tin awa pa ku e fenando? Korektamente. Ok. Hoy ta bisa bo. Ki mi si bo sinta akinan kon un hoben mirando tur hende grandinan aki? Bo ta kunukero? Sigur ku si. Pasobra mi lanta den Rincon, mi a krese, mi semper mi tras di mi tata, mi ta apoy'é. Anto loke ku mi ta kere bisa ta ku wak. Nochi nos ta pasando, ami ku ne ta pasando den lucha. Asta nos ta diskutí ku otro pa sierto kosnan, pero ki a pasa? Ami ta reta e deputado konserní pa e asuntu di Reche Molinanan. Mi ta ret'é ke por yega wor aki òf yama, pasobra mi ke sa ta kiko ta pasando. Wak, e Molina no a mi kunuku. Nan ta yama e molina Pimpina. Ok. E tin por lo menos ocho aña fo'i servisio. Ocho aña? Ocho aña. Mi a yega Boneiru bek aña 2012. Ta ocho aña. Ocho aña. Mi a mi a pak an kunuku huntu ku mi tata. Nos a sigui lucha bai. Nos ta kuri ku e awa te na Posi Sùit. Te na Dos Pos, te na Chaneco, na Fontein. Tin bia bo ta haña nan tambe ta ta fastioso. Esun di Zuid no ta funciona mes, mane mane e colega cu ni kier bisa ora ey, Fred a bisa. Corecto. Bo bay Chaneco tin bia e tin dificultad, pasobra esun Chaneco no ta tur ora e funciona bon. Bo bay Dos Pos, tin bia e kibra, tin bia e funciona. Mane Fred a bisa tin hopi funcionamento y awa y bana pero esai mi ta bay riba dje. Mi punto ta t'esaki, bani mi kunuku dilanti di mi kunuku tin un molina. Pos ku molina. Un pos ku molina ku tanki di awa. El a wòrdu renobá segun mi kuater aña pasá. Tres aña pa kuater aña pasá el a wòrdu renobá bunita di fèrf nèchi drechá e ta e ta verval. Mi ta masha kontentu ku nan drech'é, pero e no ta funshoná. Awor mi ke pa bisa mi den den man di ken e asuntu ki ta? Kiko ta bai pasa ku e molina? Dikon e no ta funshoná? E no ta un di e molinanan nobo ku nan a pone si? Si, nobo nobo e ta. Nan a kita e bieu, bai kuné, pone un nobo. Mi tabata ta ei bou nan, mayoria bia mi ta ei bou, mi ta mira nan ta funshoná i nan ta traha. Kiko mi punto ta anochi? Si bo mira bon, nan a trese un baina di kloaka. Di ripiente nan a duna web, sorry, tur e molinanan, mayoria di e molinanan ta tin festivo ku kos ku kos na molina dos pos. Asina ku kloaka keda kla, tur molina su servisio a drumi. Dikon? Nan ke pa mi kumpra e awa. Ante molina ta existi shen aña caba pa e cunikeronan. Ma comprende bo. Ya e claridad ei bo san tampoco tin. Nos un tine. Si tin hende di Rincon cu ta mas grandi tambe cu ke yega cerca duna un idea di ta bin bin mas mas no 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 tene miedo yega cerca. I nochi mi punto ta esaki mi ke e molina ei drecha si ta seca la seca bore duna e servicio cu bo tin cu duna cu bo a duna tur tempo. Mi ta reta e deputado konserní p'e bin duna mi kara p'e bin bisa e pueblo, p'e bisa e kunikeronan ta dikon tin e fayonan ei. Segun mi komprendé un temporada nan a hinka e molinanan den mantenimiento di un di privasidat. Di di lugar privá, un Den un empresa privá. Anto segun mi lo tin algu lo bai robes. Ku e molinanan ku nan no por drecha nan. No por funshoná, si. Nan no por funshoná. Awor mi puntra mi mes ta dikon bin klara e koki deputado pa nos wak kiko ta e kos unda nos mester kana, kiko nos mester hasi, si nos por yuda pa nos yuda, koperá, anto bin ku e hendenan pa drecha e molinanan por fabor. Pa e por funshoná. Pa e molinanan funshoná. Ami tambe ke hasi hopi kos na mi kunuku, pero di dos, mi kaminda ta malu. Mi kaminda di bai mi kunuku ta malu. Mi mester a lucha kumpra un Hilux haltu pa mi por karga mi baki awa di un e barí blanku ku tan grandi na tòna ei, pone den baki, pasa bai den tur e hòlè ta bòlè na ei di e kaminda malu, tampoko no ta wòrdu drechá. En ta bale la pena pa mi por planta un bakoba, un koko, un banana Of un pali papaya pa mi por yuda ke pueblo boneriano. Ke men di nos tin kunuku, nos un tin backup di gobierno. Ma kopo di. Si bo, Rudy ta bo abo ta su pa. Si bo skuch'é, natural bo ta, ora ku bo ta, bo ta tin bo trabou. Kiko tabata nifiká kunuku den Rincon pa, pa, pa bida diario di hendenan? Kunuku tabata tin, mi nomber ta Rudy Jange, nan ta yama mi soltá. Kunuku ta un kos importante. Nos grandinan a lanta ku kunuku pa mantene nos, kria nos. No tin trabou riba Bonaire aki. Awor nos a sigui e paso di e tata. Mi tin mi mes kunuku. Mi ta tin masha hopi kos plantá, masha hopi kos, koko, banana, bakoba, tur sorti mata mi ta tin den kunuku. Pero durante ku awa bai, basta aña tur kos ta kaba na nada. Kaminda ta malu. Mi a kibra dos outo. Mi a kumpra dos pikòp di Mitsubishi, nan ta lou. Tur dos a kibra mitá kaminda. Mi ta bashaba abou, hisa mi baki pa mi bai kunuku. Ta duel mi. Mi a bai seka tur, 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 tur hende. E deseador di bolina nan. Mi a bai LVV, mayoria parti. Bo sa ta djun deseador di bolina bon di Rincon mes, pero nan bak ku menshoné. Wak. Ami. I Boise tambe pa kompra. Boise tambe, Chaneco tambe ta bon. Mi ta, mi ta, Mi ta, Chaneco tambe no? Mi ta un, Si, si, mi ta si, kue korekto. e bolina. Ta silinder, ta mesun kos ku silinder di outo, mi ta un mekániko. Mesun kos, bo ta bo por honing honing e silinder, bo por kambia un silinder. Pero momento ku bo yaba e service e molina, e molina ta bon, e ta subi baha bo, e ta banda awa, bo tin ku baha meter den dje pa bo midi kik e hundu di nan kobe ku la keda mesun kos. Por a yena ku e por a slip, e por a slip. Bo sa presis ki tin ku hasi. Esei ta e mantenementu. Awor bo sa moli por por pasobra ki rato mi tin papia di bo sa pos ku bo tin e pimpini ta koba na man? No. Asina ta borá. Borá. Si. Pasobra tin un pro diskushon ei tambe ken por drenta si òf no. Tur gobièrnu ku a sinta a laga e molina ei para. Niun gobièrnu no a yuda e molina ei, solamente un persona. Esei mi su nòmber mesora aki. E ta un persona ku úniko biaha la dje ku ta. Beukeboom. Robbie. Huntu ku Partido Demokrat. Niun mas. Ni e kaminda ku no ku niun gobièrnu no ta drecha nan. Mi sa dikon. Ami, Humphrey mi ruman, papa Alberto ta drecha nos kamindanan. Nos ta kaba nos rama, ora mi traha ku trùk, mi ta trese e teranan buta na e kant di kaminda, mi ta pusha nan buta na e nana pa nos tin tera. Ningun, ningun, ningun hende. Mi a puntra te ku mi a kansa, ki falta nos, ki nos a hasi? Pasobra mi no ta bosnan. Pero ta mi yuda huntu ku bosnan. Bo ke bisa ku ta bo ke bisa ta politi? Mester tin algun cosa den, paso ta mi ta mi so ta bai nada mas ta papa Alberto ta vota mas, ta e grandi kawa. Papa tin kasi noventa noventa i piko aña. Awo ami ta puntra mes, politica cosa ta? Pa ta gobierno bo ta, bo tin ku hasié. Si, si, klaro. Mi ta kere bo tin ku laga politica manda gobierno. E cosa duel mi, ora ku mi reclama, nan ta bisa mi ta reclama. Pero mi yu a yuda bosnan ku e partidonan aki. Mi tin sobrino riba lista. E no tin bos? Mi ku yuda pastor o otro. Mi ta bisa, bai seki einan desanima pastor e kos aki no ta kamna. Ok. Mi tin, mi ta pidi bo pa mayon. Si. Hala sek un rato. Mi ta bisa ku bo, nos ta bai papia tiki mas aki rato mi ta mustra ki forsa ku no ke no si of no. No. Mayon abo ta un parti di, Niki Boko aki banda. Kiko abo ta eksperensia? Bon tardi. Nochi, manera e otronan ka papia kaba ta hopi problema tin ku hende Molina. Pero tur bia bo bisa yu hende no ta tende. Molina nan ta dañá, hendenan ta kibra e molina kita kranchi, nan ta kòrta slan. Ora tin mucha di Rincon a bisa e molina. E selena nan tin un palu, mi sa masha di molina si, enton e palu ku nan a pone mas riba ei ta tin na bara e kasa mes ta tin un largu, nan a kohe pone kòrtiku. Ora bo pone kòrtiku segun ami ku ora e selena ta bin ariba e mester keda men kope e selena baha abou. Pe por drenta den e nivel di awa. Bo yuda e, yuda e. Mi ta hak in. Tokante di e palu, e palu ta krea e distansha pa e por, pa e zuiger por bai tene silindro bin ariba. Si bo hasié kòrtiku, e ta zuig tiki awa. Wèl, ta pens'é e ta largu nan hasié kòrtiku, ta pens'é. Debí ku, debí ku mi tin idea di dje pasobra tempu ku mi a biba na Aruba, mi traha na LVV i ami ku mucha hòmber, mi ta menshoná su nòmber Ashley Krosendijk. Ami ku ne a traha molina na Aruba i awor ke mucha homber ei ta grandi kaba den su kosnan. Ok, e si a sigui planta? Si, e tin planta, e tin greenhouse grandi, e tin kos grandi na Aruba. Ok. Molina tin dos lag. Molina tin dos lag, un slag chikitu, un slag grandi. E palidon a ròl. Nan mester midié promé kuantu awa bo tin aden pa bo slèkte aki bai mas abou. Esei ta trabou di e lechuga di molina. Ok. E palidon a no ròl. Molina tin dos slag, slag chikitu, slag grandi. Anto e slag chikitu ta por riba ariba òf slag chikitu ta por riba abou? No, un ta un ta bai mas mas abou, un ta bai mas duru tambe. Ah, ok, bo a komprendé. Ok. Ke men den bo manera di mira e hecho ku ta hasi e palu kòrtiku no tin mester tin efekto riba dje. Ok, ma yo si mester no ta no ta konosementu. Eksperto paso e meneer ku ta drecha den molina ku ta na Boneiru la bai Kòrsou el a bisa ku e palu ei nan mester kambia e homber tin hopi tempu a drecha molina nan mester hasi e palu kòrtiku e mester keda manera ta el a drecha den molina. Mi tin un problema pa problema no pregunta nos tin kunuku pa planta nos tin kunuku pa duna bestia. Awa. Sí. Tur dos ta afectá hopi? Sí. Planta bo mo planta? Planta bo planta, awa na kai. Ta ayer, ayer nochi Awa, na awa un tiki. bestia. Awa, awa bestia, molina na atrás. Na pone boshi, molina no, mino na lai, molina bio na. De molina bio na te uta kue awa. Awa na pone no, también go. Eso tin awa. En ta funciona? No. Anda bo ki tin hende na hala awa. Links en rechts yena pool, ami ta komprende koe. Esei ta ba bisa mi prome nos bini. Bo san tin konosementu ku hende ta hala awa pa yena pool? Hala awa pa yena pool. Nochi. Un kombersashon abrí. Loke ku e meneer aki ta bisa ta bèrdat. Mayon ta bisa ta bèrdat paso awor aki mes si bo wak bon riba kaya tin hopi mucha hòmber ku ta kore ku baki trae outo den baki pikòp den baki trùk nan ta hala e awa nan ta hib'é pa bo nan ta kobra bo un suma pero nan ta yuda tur forma tur forma nan ta yuda pero esei no ta e bedoeling esei no ta e bedoeling ke meni ke meni laga nos pone ku e deputadonan e deputado konserní ta faya e ta buta hendenan hasi kos ku ta perhudiká otro. Wak, e kunikiero no tin sufisiente sèn pa e por hasi tur kos. E por buta gasolina den su mesun pikòp, kore ku dos barí, yega na e molina, chupa un tiki awa, hiba su kunuku pa su bestianan kome, bebe awa. I riba dje e por muha un kos ke tin na kunuku pa e por mes, pa e mes por us'é, sí, alimentá su mes kuné. Pero awor ki bo tin ku bai, ki ki duru ta, bo tin ku bai paga e binti dòler. Pa bo haña e awa te na bo kunuku, ke mende tur siman bo mester awa. Ke mende ku bo konta bon. Bo tin ku kumpra awa na web, pasobra bo bolita ta tra. Bon, kuara mi ta bin riba esei. Bo ta bin riba esei, oke. Si. Loke ku mi ta bisa ta ku e mucha hòmbernan ku ta kore awa, mi no tin nada kontra nan. E ta bon, e ta yuda, pero e kunikero no tin e sèn. Bo a komprendé bo. Ei e punto ta, e no tin e sèn. E tin e dies dòler pa yena gasolin pa kada siman. Pero binti dòler. Binti, binti. Binti sinku. Un, ok, binti sinku, binti, binti sinku pa siman. Ta shen dòler pa luna. Si, e tine, tine. E ta, e ta, e ta preferá kumpra e awa na web. Pero e dos kos ta, awor nos ta bini riba loke nochi puntra awor. E, e kaya no ta, no ta adekuá pa e pikòp, e trùk i web pasa. Awor mi punto ta esaki, web. Ta traha ku gobièrnu tòg? Un ta un ta un ta un ta un empresa di gobièrnu ta? Sigur sigur. Oke. Awor si mi no por bende nochi awa pasobra nochi su kunuku su kaya ta mankaron mi no por hiba e awa pa nochi. Dikon mi ta traha un papel un karta un forma hiba gobièrnu bisa tene ke gobièrnu mi no por hiba awa pa nochi pasobra e kaya ta kibra mi trùk. Bo tin ku trese pa mi bende. No sa ku e otro diputado kos. Awor. Dos kos, ya si dos kos, bo tin rason. Korekto, korekto. Ke meni, ke meni mi no por hiba awa pa nochi pasobra e kaya ta kibrá. Awor mi ta kibra mi trùk pa mi hiba awa. Nochi. Kua esei bisa? Rama ta bin, rama ta bin, rama ta raska outo, rama ta raska trùknan di wèp, anto nan por pasa bai. Korekto, mi ta eens ku nan. Awor pero dikon abo, abo no por traha un rapòrt? Mester gobierno Mester gobierno tene Mi ki por duna servicio. Mi no por duna servicio. Anto ariba dje bo molina nan ta kibra mi no por duna servicio. No, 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 chi dismisamos. Mi ke hasi pregunta, ta kua ta e deputado konserní? Awor aki pa loke ta trata molina ta señor Kroon i si papia di web ta señor Sjoe. Señor Kroon, Rincon ta papia ku bo. Bo a tende? Mi ke pa bo yama awor aki i papia ku bo hendenan. Ta esei nos ta yama demokrasia. No komprendí bo. Nochi. Amigo, bo ta ke papia? Mi amigo. Nochi. Nochi te sun sambra. Papia bo. Mi ke loke ke. Loke Annie, Annie. Annie Yuli Ruiz Sola. Bisa ki. Awor ami ke bisa. Ami a yega e pidi awa na web. Sí. Pero nan ta exigí ku un se pone un leiding. Anto ami e penshon ku mi haña ki mi por pone leiding. Un se pone un leiding pa nan pone awa pa bo. Nan ta pone awa no. Mi a pidi. Pero pa bo kunuku ta muchu leu pa pone leiding si, ta muchu bisèn. No, mi ke men e e. Un pipa na punta. Sí, sí, bo mester, bo mester ama. Pero mi ta kòrda tempu mi ta mi ta kòrda mi tabata diputado no defuntu Kabuya. Ranch a pidi pipa ta por pasobra ta mucho cent. Ta mucho cent. Anto e a traha e idea di e como e koe? Solar. E ta traha solar. Si, korekto. Nan a bin ku un sistema. Si. Bo ta nan ta pone dos tanki te na punta. Korekto, si. Te na punta di trankera. Nan ta pone dos tanki ku un sistema ku un un klep einan. Korekto. Un forma. E truck ta yega. Pasobra Kabuya Ranch ta hopi leu fe kaminda. No. E truck ta yega pega su sistema. Manda e awa den e tankinan. Anto asina bo ta us'é. Pero nan no hasié pa tur hende. Bo mester a bai pidi òf ta kon. Pero mi ke men di, dikon ami tin ku bai? Bo sa ku mi ta un konikiero tòg? Bo tin ku bai kaminda ku e konikieronan ta registrá, anto manda bai drecha pa tur konikiero un supsidio ta. Ok. Sí. Nos Mi mester cumpra, ta web mester sa, mi mester cumpra algo. Mi no sa cu ta celular, mi ta keda dura dos, tres minuut mas pa nos a caba, despues nos ta bay radio, telefon. Pero laga, laga e Pablo Soler yama caba. Oye, di bo ta liña. Ey, Nachi, bon tardi, ta Eddy. Eddy, si. Eddy Engelhardt. Si, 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 si. Nachi, bo sa no, mi, e cos aki di, di post me ta un desastre. Mi a haya un, un invitacion di Ibi. Ku ami ta ei awe, pero mi a bis'é ku ami ta bin via telefon, pasobra ami no ta kunukiero. Bo komprendé? Ora mi baha mi telefon rato, Adam. Ok, mi ta, mi no ta un kunukiero, pero manera mi ta wak e kosnan ku mi a keda. Riba Ibe a bisa mi ku e no por subi Facebook pasobra e ta muchu bieu. Awor ami ami ta riba Facebook mi ta atendé kosnan ei. Mi a reklamá Mexico ku Flor de Cuba i mi a reklamá Kavula tambe. Awor nan drecha e dos otronan so. Anto mi no sa, bo sa tin bia bo ta cuminsa pensa straño, mi ta bisa bon ta represahe e cosa aki ta cu nan no ta drecha cavula pasobra mi ta reclama. Anto. E pregunta ta balido pero mi ta kere e tin mas ki un rol, gobierno ta gobierno pa tur hende, nos No, pero wak, awe, el a sali awe pa casualidad den un corant local. Caminda cu nan ta mustra cu tin un dos caps cologa den e molina, ami a pensa mi a skibie caba cu mi a kere cu e hende cu a bay pa cu e awa e no a awa el a dicidi tira su caps na eden. Bo bo, pasa tardi. Ok. Mi tin cerca mi ki Peter de Graaf. Sí. Por duna su opinion tambe, dunando sosten na Mayon. Bo, bo ta conoci di e problema? Sí, mi conoci. Uh, uh, ik praat overigens beter Nederlands okay, dan Papiaments. Als jullie het niet erg vinden. Doe, Um, we hebben natuurlijk verschillende problemen met het water. Want als die post wel functioneert, dan is het in 9 van de 10 keer is het water brak. En dat vinden de plantjes weer niet lekker. Hè? Dan gaat het ook fout. Um, een ander probleem is natuurlijk het webwater. Uh, dat is duur. natuurlijk is, is duur om te kopen. Eigenlijk voor 4 dollar per kuub kan ik het ook slecht ophalen als ik, het, als ik ga rekenen en heen en weer moet gaan rijden. Maar webwater heeft nog een heel ander probleem voor de plantjes. En dat is dat de pH-waarde te hoog is. Ieder, iedere Kunukero weet wel, als je planten uh, webwater geeft, dan, dan gaan ze net wel, net niet groeien. En er is één keer een regenbui en het explodeert. Ja. En dat ligt aan de pH-waarde. Met andere woorden, je moet er zuur bij doen om die waarde omlaag te brengen. En dan gaat het goed. Dus web brengt eigenlijk niet het, het Dus bij jou, bij jou ligt het probleem meer in het, het, zeg maar, in het macro gebeuren. Er moet iets gedaan worden aan water op Bonaire. Ja, het, het is, het is aan de, aan de putwater. Nee, nou ja, vaak is het putwater onbruikbaar. Wij hebben op de, op de knoekoe van Mario, daar is een, een post van 11 meter diep. Die staat gewoon droog. Dat is gewoon, we hebben te weinig regen gehad de laatste jaren. Dus het het grondwater is te laag. Ja. En als je die put dieper zou gaan maken, dan wordt die helemaal, dan wordt die zout. Dat weet iedereen. Ja. En dan is je put weg. Dus um, andere oplossingen kunnen natuurlijk zijn als wij aan uh, planten en groenten kweken, is andere technieken toepassen. Ja. Waar wij heel veel water besparen. Dat is uh, hydroponics bijvoorbeeld of Ja. aquaponics. Ja. Typ het in op YouTube en je ziet duizenden filmpjes. Je kan, het, je kan het heel kleinschalig doen, je kan het heel grootschalig doen. Maar wat nog veel belangrijker is, is dat die, die overheid de Koenokeros moet steunen. Want het is helemaal geen politiek thema of je wel of niet de Koenokeros moet steunen. De lokale overheid en ook de Nederlandse overheid vindt dat Bonaire zijn Zelf. eigen voedsel moet kunnen verbouwen. Ja. We merken het in deze periode weer met corona. Er komt toch weer minder transporten deze kant op. Nou, net nadat we al afgesloten waren van Venezuela. Tegen Dus- dit bovenop. Daar moet wat gebeuren. Dus Oké. het zou goed zijn als de Koenokeros zich eh, Organiseren. gaan, gaan organiseren. Daar kom, daar kom ik net op terug. En eh, daar ben ik ook een beetje bij betrokken. Oké, daar kom ik op bij. Bon. E pregunta general ta. Ban pone, você sente uma discussão que lo queda eterno. Boneiru, di awe no de Boneiru, correndai passavas. Nunca. Ti mas hende, si bo bisa tur hende bay traha riba pos, e ta chupa e awa ei, i nos awa si no ta kai suficiente, dus bo awa den subsuela ta kaba, of ta bira menos, of ta bira brak. Bosnan komo kunukero ya bo ku ta hoben natural bo sigui hasi kunuku manera bo papa hasi. Den e sentido ku bo tambe a desaroyá. Tin kosnan manera mi ta bisa tin kosnan manera mas moderno. Bo debe traha ku piki. No. Oke, oke, oke. Dikon kunukeronan, mi ta bisa esunnan ku ta hende grandi, mi tin respetá nan, nan tambe tin nan hasi nan bida. Pero un ta momento pa kunukero uni, si mi wek na Hulanda ora ki kunukero a rabia sali for su boerderij subi kaminda di Hulanda bin ariba e ta tembla henter pasobra ta nan ta produci kuminda. Korekto. Nan mester tende nan. Korekto. Pero awor si, bo komprende? Nan bos mester yega shelu. Si. Un un ta momento pa organisa kunukeronan di un manera mas organisa. Pues hopi hende a purba e funciona mi sa. Mi tambe ta kere nochi tin tur e rason ku mester bin un kabesante anto tur e hendenan organisá su tras un forma ku I pone pia abou no Korekto. Bisa tene Korekto. ku hopi hopi fasilidat nos tin hende ania. Hende ania. Bon tardi nochi kon ta? Kon ta bai mi amigo? Hopi bon danki. Mi ta ke trese un pida bèrdat asina aki den e Wara un ratu. Mi ta ke trese un pida bèrdat asina aki den e asuntu di molina aki. E problema di molina a bira mas grandi ora ku nan a buta molina nobo pa motibu ku a manda buska ekspertonan. Tambe ku no ta tin e super eksperto na Boneiru. Mi ta riska bisa su nòmber ta Michael Amos, yu Chaneco. Ta un hòmber ku a kuminsá ku molina fe di e tin dies aña huntu ku su tata. E hòmber ta super bon den molina. Ta tin un pida bolo na ku e partié pa tur otro hende buta molina nobo, hasi tur kos, anto awor tur molina daña. Anto no por manda buska e ekspertonan ka harma e molinanan pa bin drecha nan. Paso e ta den korto tempu. E molinanan no tin niun aña ku nan a buta nan nobo, diesdos luna, ya tin masha reklamo riba e molina, molinanan tur a daña. Anto e hòmber super eksperto aki ta e nan mester bai pidi pero mi a kere nan lo tin ni kara pa bai pidié Michael bai drecha tal molina bai drecha tal molina. E hòmber ke drai ku poko molina no tantu aña ke tin den servisio 35 pa 40 aña la drai ku tur molina bieu duna tur kunukero tur awa tur tempu pero a neglishé pasa tras di su lomba bai buska ekspertonan bin ku nan harma molina pensando ku e molinanan ta nobo. Pasobra ta koko mi tambe yeg'é hasi. A papia ku Nema bis'é ku mi ke bai mi ta bai tuma e koi over for e gobièrnu. Di mes e tin tur e konosementu, e me lo yuda mi pa no pa yega na e konosementu pa no draai e molinanan ora ku ta tin tantu problema. Pero djainanan diripiente bin tur molina nobo, mi a kere ku ta un dieskuater pa diesinku molina, ota diesocho, harma tur, anto awor tur molina ku e problema, pero. Nan tin ni e desensia di bai bis'é oki Michael usa apesar ku un tabu bin drecha molina aki pa nos. Na na Rincon tin dos molina ku ta yuda tur e pueblo di Rincon, ta molina subi shuit of no yam'é pos Rincon ku dos pos nan tin ratu kawa pará. Dos pos tambe? Dos pos ta pará pa motibu di un ferka kibra. No, dos pos ta funshoná, dos pos ta funshoná. Ah, por ta e Mi funshoná haña awor, pero. notisia ayera, sey ku un kabayero ya bou ke ta funshoná. Pero e fer a wòrdu pegá, si bo sa, Andy? Sí, el a wòrdu pegá i e ta funshoná. Mi No, a wak, skucha di funshoná, wak, di ku no kier pegá funshoná, na mes. no, no, tende, funshoná, e molina funshoná si e pará pa ku e bientu. Pero si bientu mester baha òf kambia, E mester de ser pa hiba e timon pa bai buska e bientu. Korekto. Esei ta kibrá. Ke meni funshoná para en para ketu nunka, solamente e ta haña ménos awa ku normal. Bo komprendé. Bo komprendé? Ke meni tin awa na dos pos, pero por ta pa dia bo no por saka manera bo sa saka di kustumber. Si ta un pos e ta un molina hopi altu, ama ki mi mes bis'é eigenlijk e fer mester a wòrdu tresé pa e wak kon e ta bai piki. Pero e e kos di molina asina el a bai. Anto awoki, en bes di nan manda buska e hendenan, mester ta tin un garantia, mi a bisa pa un proyekto di tantu plaka asina, mester por ta tin un garantia ku awoki mester por lanta telefon bisa hende tene ki nos tin dos tres problema aki. Awoki si bo tene kasi mitar di loke ku nan a harma ta dañá, ke men ta ni sikiera bin pa unu unu unu. Julius Dañano no ta funciona mes. No ta funciona. Awel ta pesey mi bisa ke man ta ta ora pa yama e hende ku a duna bo sikiera seis luna, shete luna, un aña garantia ei, bis'é bin pa bin drecha aki pasey molina nan no ta funciona. Anto e kos bira mas pió ku ne ta ta. Anto kiko a pasa? Si mi tin dies ta hasi e trabou fásil, ora ke bira nuebe, un i nan ta kuminsá fòrsa. Ora bira ocho, bira sinku, bira kuater, ke men awor ki ta kaba tur molina bai kaba un be aki. Anto pa mira bèrdat manera Andy kaba bisa dise, e negoshi di awa a drai. Dikon? Pasobra e produkto bira tiki, outomátikamente e preis a bai leira. Ai, ai, ai nos ke bini. Korekto, sierto. Ke men di laga no kue e kon normal e baka anto na su kachu, e e hende konserní, mi a bisa gobièrnu, mi a bisa mi sa ken, pero a yega ora pa e e molina ei su doño ku a bende bo gato na saku mester bin bèk. Pasobra un molina, mi a bisa bo pega un molina nobo, e mester por duna mi sikiera sinku aña di awa promé ku ne, promé ku e yama yono. Claro, e supplier mester, mester por duna cara di su, di su Juist, mercado. juist, ami ta esei mi kere mester pasa. Paso, kiko a pasa, e, e mucha hòmber ki Michael mester bai atendé ku e molina, di kual ku por ta na momento di arma molina e lo ta dis derbei, anto un sali pas komo kijken. Awor si tin konan nobo den tipo di molina nobo aki, e mester a wòrdu bon di brief pa awor ki ta sa kiko ta bai pasa anto pa e pasa e problemanan. Juist, klaro. Si bo a lag'é pa mantenshon, bo mester kuinsa na spièrt'é tende ki e molina ke bini tal sistema na hasi. Por ta ta tin molina grandi kamin ku nan hasi molina chikitu ku ne molina fòrsa. E konan ei tur ta konan ku ne sa. Pero e no. A a a ni ricibi Nan dun'é e e reconocimiento. decencia juist como como e amo di Molina ta mas 30 aña amo tin di servicio a subi Molina baha tur dia ke nan di ta un amo bon sab cu bon saber di Molina pos y tur cos. Ok. Ta jammer cu mi Bo bon bo yega tin cu drenta den yama un mi pasobra programa. mi ta mi ta planeando pa bin Rincon ke bo tin cu yama mi kòrda bon. Ah, berdad, berdad. E koe no para ketu rat. Bon dut a kawa, oki no hasi mal dut. Trankilo. Danki Julius. Ey, masha danki Julius. Si, tal ten ku nos ta papia kinan e piloto ta bay purba yama un señor di Trai Montaña. Rudy, bo ta di koe bisa? Tur e ekspertonan ku nan a bin kuné di Kòrsou ei, pa mi, Nan no ta eksperto. Pasobra Kòrsou, kon ku bo bora bo ta haña awa dushi. Akinan nos tin awa brak, nos tin awa salu. Poko dia ami a mi ta mindi doi tanki. So mi ta traha monteur ta Bopec. Ora bo a traha na Costa, mi a siña mindi tanki. Anto mi sa bon ki mi ta hasiendo. Ami ta mas eksperto ku tur esunnan ku ta traha na LVV, ke debutado ke esun Kòrsou nan huntu. Mi ta komensando ku Freddy Santiago, un kai ku ta midi ku ta supervisor na Bopec. Mi a puntra e Freddy, tal tal kos ku nos hasi, pasobra e bo ta midi top, medium, bottom. Bo ta partié den tres, bo ta saka afó presis e midi awa salu. Unda e ta? Esun brak. Unda e ta? E dushi unda e ta. Bo ta kue eliminé e sal ei. Ato Freddy para aki. Puntr'é. El a bisa mi, Soldado bo tin rason. Pero kon, bo hasi un teknika pa eliminá e salu si? Bo teknika no, bo sa, bo ta miti ta bo tin un kue partia den dos, te un ta drenta. Ta fácil, tur e eksperto ku nan ta, nos ku ta riba kaya, ku ta bebe ron, ku ta bandidos, nos ta mas eksperto ku nan. Mi ta reta tur. Ken a bisa bo bebe ron bo ta eksperto? No, paso nan ta kere nan ta nada mion. No tin mion, ta nos ta mion ke riba nan. Claro, ta Boneiru konosé Boneiru. Nos konosé Boneiru. Oyente bo ta lia. Sí, bon tardi anochi. Sí, mi tin, mi nomber ta Aletta. Mi tin un Ah, kunuku na Aletta, sí, ok. Sí. Sí, mi tin un kunuku na Tras di Montaña. Correcto. I mi tin diesdos aña echt kunukero serio. Aha. I mi tin 20 aña na Boneiru. I mi ta echt, mi ta komprondé tur e preokupashon di tur e kunukero pasobra mi mes ta sinti tur e preokupashon meskos ku tur hende, segun mi. E segun mi nos tin ku kambia nos mindset pasobra nos ta keda keha. Mi ta komprondé pasobra mi tambe a keha hopi pasobra e ta difísil na Boneiru. Pero si nos no ta kambia e mindset nos no ta bai dilanti nunka. Pasobra segun mi si nos ta pensa wak kiko nos tin, kiko nos tin. Nos tin solo tur dia. Hopi hende Otro caminda nan no tin solo, solo nos tin, di mas, pero nos tin. Pero otro caminda nan tin winter, nan tambe no por planta den e winter, den e por ta nan den e friu, si. Pero dus si nos por cuminsa mira kico nos tin, nos tin tera, nos tin solo, ya, berdad, awe ta un problema, pero nos tin cu cuminsa wak kico nos por haci. sin e yudansa di gobierno pasobra si nos ta kera wara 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 e ta nos ta kera desespera nos ta kera wanhopig en nos tin ku bai dilanti si ya laten we hopen van niet pero si kos ta bai mas leu den e situacion di coronavirus nos nos mester planta nos no ta bai wara gobierno mas. Ami mes ta bai pone e semia awor aki den tera pa ora ora awa ta sigui kai of no kai nos mi ta hasi tur mi best pa e e e e simia ta nase pa e simia ta sali. Precies. I si nos ta kere wara riba gobierno nos ta bai muri tur i di hamber pero si nos ta purba di wak kiko nos tin Nos tin solo, nos tin un tiki awa, nos no mester planta un hectare, nos por planta un vierkante meter, nos por come di e vierkante meter cu e famia mes. Nos no mester carga cup cup di awa, nos no mester warda web, pasobra tur e tiki awa cu nos tin nos por mata e tiki simia nos a planta. Si, i m'a bay un curso na Corsou, na Corsou nan. A cambia e mindset. Nan no a wara gobierno mas, pero guess what? Gobierno a a follow pasobra hopi hende a cambia e mindset, nan a cuminsa planta. Awor e minister ta support e plantamento. En tur cos a cambia. Awor na Corsou hopi hende ta planta cu e tiki awa. Bo por keda pensa, bo por keda focus riba e cos cu Curaçao tin, pero nos no tin, pero. Alé, tin un problema chikitu. Si, si e shon cu ta biba na cunucu no tin manera di haña awa, unico manera tabata e mulina cu tabata sirbi, bo a bisa dies cunucu. Anto e mulina no ta funciona. Con e shon e ta haña awa? Sí, mi no por, mi no ta bisa cu no mi tin e solucion awor aki, pero mi mi ta bisa cu nos tin cu cambia e mindset, pasobra, sí, pasobra nos no por kere focus riba e negative tijd, nos no por focus riba e cos cu no tei, nos tin cu focus riba e cos cu tei, cuminsa cu e cos cu nos tin. Ok, danki pa bo kontribushon. Mi ta pone komo tema pa diskushon aki rato. Nos tin otro oyente na liña. Nochi. Bisa mi. Bon bon tardi. Pa mi kontestá Julia, sí, dos pos wòrdu drechá. Nos kunukero a buta sèn huntu drecha dos pos. Ora mi a bèl bèk puntra diputadonan ku mi por haña mi sèn bèk, nan di e kos no ta bai asina. Ok, no tin problema. Paso atrobe, mi tambe ta un kunukero. Bo por intenti, bo por bisa, bo ta debe bisa ken bo ta? Ablief? Bo por bisa ken abo ta papiando? Bo ta papiando ku Jonathan Bruyé. Ah, sorry, sorry, mi no a kòk bo. Rabia ku mi, di boos ta wòrdu hoor. Si, si, si. E, e, e kos sinta, e kos sinta ku atrobe e, e, e gobièrnu awendia no ta para ketu i pensa ki balor su pueblo tin. Mi ta pone un ehempel simpel pa bo komprendé. A bin un coronavirus, tur hende ta raka panik. Ok, awor bo sa pakiko tur hende ta por raka panik? Pa tres kos di mas importante hende ta raka panik, awa, kuminda i su yu. Awor aki e kunukero a sintié duru paso no tin e awa. Laga un e diputado na e mishi ku un di su yunan ta wera ki ta pasa. Anto e koi nos komo boneriano no ta komprendé. Tur kos ta pasa. Ami a mira na Kòrsou no ruman un banana para bira sinku florin. Bo sa dikon? Pasobra e no ta drenta mas. Anto einan e koi ta yega einan beki. Un patia ta bai kosta nuebe dòler, dies dòler. Pasobra e tin ku keda bin djafó. Awor ki ta pasa? E diputado nan ta kla habrí pa skibi kuantu logro tin na Hulanda. Bisa mi kuantu logro tin na bo lugá den e parti di kultura. Pasobra djei mi a biba. Mi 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 manera ora aki tin tin e problema. Kon pa solushoná e problema? Ami ami tin problema ku tin e problema. Kon solushoné? Pa solushoné ta mi ta ku ehèmpel importante mi bisa nochi kabe ku aki. Ruman bo no por kohe un dos pos laga web adopt'é. E koe no por. Kòrn beso di web ta awa, tòg? Sí. Ba kere e derecho dos pos? Ja. Tampoco no cuadra. E no por. Ja, m'a comprende. Awel, esey ta pasa. Awor ami ta pidi publicamente laga. Dos tres kunukero bira man adaptá dos pos, adaptá Posi Zuid. Posi Zuid. Anto tur e sènnan ku nos por ta invertiendo den kos, nos ta bisa oke nos ta kobra un kontribushon di dies dòler pa luna, nos ta drecha tur kos. Es tur Zuid ta hasi seis luna, mi a bai buska interes pa drecha kos, amo di ku mi kuminsa papia di sinku shen dòler, trankil trankil mi di wanta un ratu. Mi bo hinka sèn esei tampoko ora aki. No comprendí. Ok, Anto, bon punto pa mi pa trece na mesa aki. Jonathan, no, mi, mi ta viniendo Rincón, quizás nos ta un tiki a mas tempo pa papia riba dje. Bon, Riba danki. de, de desarrollo di Rincón en general. Sí, danki. Danki, Jonathan. Nos tin oyente mas na línea. Sí, sí, Freddy también. Oyente, goed ahí? El a bai, no? Ok, llama back. Freddy. Bon, un otro problema nochi ta tambe ku Segun amo bin comprende cu nan no ta paga hoogtepremie. Gobierno no ta paga hoogtepremie. Anto un cos mi ta hopi straño cu un gobierno no ta por paga hoogtepremie caminda caminda cu e ta ley e ta. E ta e prome yama pa paga. Correcto. Arbeidsomstandigheid. Correctamente. Anto esey no ta neglisha esey. Ok, tambe ta un punto cu ta toca. Oyente bo ta lia? Oyente bo ta lia? Sí, ke bai. Sí, mi ta ei. Dal bai. Ontali no tur e komunikeronan ei. E promé kos ku mi ke deseá nan hopi forsa, pasenshi i sigui lucha. Ami ta Judy Angelica Delanoy ku ta Topo Gigio, Topo, anto loke ku e kunukeronan aki ta pasa den ta kos ku mi tambe pasa den fo'i mi hobentut. So ami ta hende ku a karga awa na pos riba mi lomba pa mi kria nos bestianan i duna nos berduranan. So mi mama tabata zòrg pa nos tatin warmus, sèlder, diferente kos. Marion ku ta ei den ta mi primu. Marion ta un persona ku tin masha bon man pa mata berdura, anto ta un hende ku tin su ekspertisio den su sistema ku Echt na Boneiru aki nos no ta hasi uso di e tipo di hendenan aki ku mes sa kiko ta plantashon na Boneiru. Kada biaha nos ta bai traha di ekspertonan ku a bin for Hulanda ku a skibi kiko, ta traha rapòrt di kiko, rapòrt di kiko, rapòrt di kiko, niun ta resultá. Kuantu aña tin e traha rapòrt, te ainda nos a meun problemanan ku Konoko. Un sugerensia mi ke bisa, nos tin un kria bon ku ta un kooperativa Eigenlijk pa kunukeronan. E kooperativa ei mester bira un stichting ku ta bai representá kunukeronan i ku ta zòrg pa materialnan ku kunukeronan tin mester, anto e ta haña supsidio for di fondsonan di Hulanda. I gobièrnu tambe lo bira obligá. di partisipá pa hasi donashon pa yuda nos kunikeronan. Esei ta un forma ku nos mester kuminsá pensa riba dje na Boneiru. Pasobra Hulanda si na tur borderij tin awa. Ok. Na Boneiru ki nos no tin. Enton yega momento ku mester kuminsá move. Si nos mester forma pa sali bai bestuurscollege bai demostrá rumannan ban kuminsá aktua riba kosnan ku nos tin derecho riba dje. Nos ta papia hopi y nos no ta actua. Nos mester cuminsa actua, demostra nos mal contento masalmente. Dia bosnan ta bay bisa mi pasobra mi ta ey. Danki. Correcto. Mi ta pidi u ante un rato di yamada pasobra e hende ta pidi bento cos hopi bon riba riba mes Arlette. Mi ke trece den discusion kisas e hende grandi tambe por duna nan opinion pero kisas ta mas fafelo pa nan. El a bisa cambia mindset. Si, No sinta wak riba gobierno ma ban hasi. E tin e correcto. Pero tin dos kos. Ta un ròl. Korekto. E kria, bo tin ku kri'é. Sí. Bo tin ku dun'é awa. Sí. Awor, e planta e mata ta otro un kos. Si bo no por kue, si bo no tin awa, kon bo hasi planta te pa bo kria? Sí. Mi a komprendé. Bon, loke el a bisa ta en bes di bai hasié den grandi, kuminsá chikitu, eigentlik hasi pa bo mes. Korekto. Pero, Pero, pero nochi bo sa, bo sa laat mi bisa bo un kos. Na mi splika bo algo nochi. Mi traha na LVV na Aruba. Bo sa kon LVV Aruba ta para tras di kunikiero? Ami ta mira e kos ei na Bonaire aki. Ok, pero si esei alerta a bisa na Kòrsou, por ehèmpel, nan a kambia mindset i nan a kuminsá Korekto, obligá e pero minister bin para su nan traha. Korekto, pero ami mira e e direkteur Netty Maduro, mi bon amiga. Si, si. Para tras di kunikeronan. E e e e e sistema nan tin tractor, bai tractor pa nan tin truck, nan tin nan ta hala awa na dam hiba pa bo, bo ta paga un subsidi. Algu bo ta paga, pero akinan no tin nada anochi. No tin un maneho. E LVV akinannan ta morto. No a komprendé. Ami no sa pakiko nan, kiko tin, kiko e sistema, mi no ta komprendé. Ami no ta komprendé. Pues e, pues e despensa. Anto, anto ora bo skucha, Hulanda ta manda subsidi pa LVV funshoná, pero mi no ta mira niun funshon di LVV di Boneiru. No ta sosodé. Un bia mi papia ku deputado Krome pa mi por trese nèti, laga mi duna un workshop aki bou nan. Tur e kos kaba na banda na na na. Aros y koko. Aros y koko. Deputado por bisa, e por bin bisa awoki pasobra mi yegi mi yegi papia kuné pa nos buska. Bo hasi e proposishon. Klaro, anto el a bisa mi yama nèti pa nos busk'e. Pero nunka nada a tuma lugá. A komo Dios. Nos ta oyendo di. Bisa Betty, e por warda un tiko, so Betty ta via WhatsApp. Entre tanto ya seka nos Popo Morales. Popo, ba kere bin mas trempan? Sí, pero Ok, ta na, ta na, ok. Bon. Awor menciona awor Cria Bon. Ma comprende como ta den Cria Bon. Sí, mi ta vicepresidente. Kiko Cria Bon ta haciendo den su totalidad pa henter e problematico? Mi ta, awor ki mi ta skinan sinta, mi ta sostene e kunukeronan ku tin problema ku awa publico. Sí. Ku ta un problema grandi. Crea Bon, mi ta vicepresidente, ban bisa dos luna pasá mi a bira vicepresidente di Crea Bon. Crea Bon ta cumpra cuminda pa bende na un bon prijs ke cunukeronan. Bon hende. Supplier ta. Sí, bon hende. E no, e mes no tin cunuku na Monte Papia. No, ban bisa e hendenan E hendenan tin cunuku, pero Crea Bon sí. E ta un cooperativa. Correcto, E ta un cooperativa. Anto esei e bishon topa bisa. Pero dos siman pasá nos a kabe firma un asosiashon di kunukero. Nos a kabe firma. E mesun direktiva ta Di asosiashon. Di asosiashon di kunukero pa wak ku nos por bai yuda e Organisá. organisá e kunukeronan, anto yuda e kunukeronan. Pasobra loke meneer ki ta pasa, bisa ta bèrdat, ta bin hopi sèn. Awe tin kuarenta aña ta mira sèn ta bin Boneiru. Pero si bo mira bon, wak e e e delaster ka bin pop. Ta pa yuda pafó di kunuku. Anto nan ta bin bisa bo, bo por haña 2000 dòler. Bo ne? Pa por traha un gran un kos chikitu, si. Pero si bo no ta traha e trabou mas, bo tin un dona nan go bek. Bo ta pone sorte kon aki. Pero ke asosiashon aki nos ke bai wak? Ami ta tin vice presidente. Ami ta masha kontentu ku Anthony Nicolaas ta un abogado, anto e ta buta su tempu Pa yuda. Gratis, boluntario pa yuda. Bo komo men? Anto asina mi ke mira mas hende haina aki, abogado, dòkter, tur hende riba Boneiru. Ora mi ta papia di tur hende riba Boneiru no, ban kuminsá wak nos kuminda, pasobra wak e krisis aki, wak si a sera barki turista, a sera avion. Makina bo si nan bisa nos ta sera barki karga. Bo ta kere bo ta kere Boneiru por want'é? Nos ta den un problema. Nos ta den un problema hopi serio. Korekto. Mester kuminsá mañan mes. Mester kuminsá mañan. Ok. Nos ta bai tuma un ultimo yamada. Mami, bo sa nan keda papia algu? Ok. Nos ta bai tuma un ultimo yamada. Despues nos ta pasa un rònchi. Nos pa konkluí ki nos ta sigui hasi. Ami ta kontentu ku popo ta kina, ma so mi tin un pregunta p'e. Bo ta hasi. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi ta Betty fei Hulanda. Dal bai. Un aplauso pa tur e kunukeronan sinta ahi anto mi ta Danki no danki. eens ku mi no ta eens ku Aleta mi ta eens ku Andy e muchamu vos bunita ahi ku ku tur tur hende sinta ahi tena. Danki Pa danki. ki motibu? Bo ta frei su Pa ki sobrino bo ta motibu? tio bo bo. Awe si pa ki motibu nochi e nene sinta ahi ten ku tur nan rason. Paso James Kroon i Elvis Inaciu sa bon bon ku ta bini strukturalmente un miyon dòler e e ta bini. Ta biabu no? E ta bini un miyon ta bini ku ta nuebe miyon den den e e asuntu di un aña kaminda ku André Bosman a pidi pa kose. Anto nan tin tur derechi paso e plaka ei ta destiná pa piskeria, wafnan ta kibrá, e ta e ta destiná pa krio di bestia i e ta destiná pa plantashon kaminda awa tambe mester kubrí den dje. Kaminda ku ami ta haña un bia mas hendenan ki nan tin rason mi ta tende ku Jonathan ta traha anto e no ta haña sèn anto mi ke puntra deputado e ora ei E sèn ku a destiná na nan nòmber komo kunukero, na nan nòmber komo peskeria, na nan nòmber komo krio di bestia, ke ku ta hasiendo ku e sèn? Ja. Esei ta e pregunta na James Kroon. Anto shonnan mara uni, no sali fe Voz di Boneiru anto plama fe otro. Mas boso keda serka di otro, anto ora boso hinka James Kroon i Elvis na shu den huki. Asina hende homber mester ta. Un aplauso un bia mas na boso tur riba Bonaire. Danki danki. Danki Betty. Ok, nos ta para e yamada. Nos ta be, bo tin un pregunta pa Popo pa mi pasa un rondje di. Si, Popo, bon tardi. Popo ta kòrda un temporada nos tabata sinta huntu den Jong Bonaire ku un grupo ku a bini di Kòrsou ku ta kere koperá ku nos ku pos ke konai. Popo ta kòrda e kos ei? Nos a bai, nos a sinta, vários biaha nos a sinta. Esei ta un organisashon di Rincon, un par di gai di Rincon, pero mi no a tende nada mas di e grupo ei. Awor, nan a keda pa bai buska supsidio serka e gobièrnu. Awor e punto ta bin manera nos ta papia di dje ku tin sèn ta bin pa yuda e kunikiero. Bo ta boga pa e kunikiero, pero bo no ta yud'é. Wak, si bo no back up e kunikiero, e kunikiero su so no por hasi muchu kos pasobra e no tin e finansia. Esei ta loke ku, esei ta loke ku mi ke splika fe masha ora. No tin e finansia. Anto e loke ke tin ta nèt pa e survive ku nan kunikiero ta un survivor e ta. Si, e loke bo ke bisa ta gobièrnu mester bira konsiente ku produkshon di kuminda ta un responsabilidat di dje ke mester para tras di esun ku ke hasié. Nochi, ami ta kere ke koki. Pasobra abo por hasié pa abo mes, pero bo no por hasié pa. Ami ta kere ke koki ta un negoshi e ta. Si. Sorry, pero e koki ta un negoshi e ta ku e awa di kloaka ei no ta laga e bosnan dañá pa nan bai kumpra awa bin pone den nan kunuku pa nos gana. Pasobra dikon web ta haña e molina di dos pos? Mi ta bolbe bira riba e punto. Despues nan ta pone fiesta ei bou, despues ku kloaka keda kla, tur kos a si Bragadap kai abou. Bragadap kai abou. Dikon? Bin kumpra awa serka mi. Bo mester kria, bo mester duna, bo mester planta, bin kumpra awa serka mi. Esei ta e negoshi. Kon? Ta manera ku ai a bisa, Julius a bisa, Jonathan a bisa, kon bo ta hasi duna un empresa ku ta bende awa Un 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 pos ku ta awa gratis p'e kunikier. Marco Aurelio. Ba, laga e shon, laga e shon papia. Papia bo, papia bo. Bo t'ei? Hallo? Hallo? Bo t'ei? El a bai. Señora papia. El a bai. Bon. Ok, nos ta ban hasi un rondje di di Si no, pero mi ta warda riba Popo. Ah, Popo. Si. Si, si, mi, mi, mi ta corda. Popo mester duna, duna nos e punto. Roman, Ku mi puntra Popo. Roman, si mi bai corda kos fei 40 aña pasá, mi tin un lista ku mi no ta bai bin kla. Nos tin bai kuminsá awo. Sí, pero Bon, si nos ta, si nos. Si mi bai bisa bo, sí, mi ta kòrda, mi ta sigui, pero no es kuestion di un solushon. E solushon awor aki ta awor aki. Bai dilanti. Kiko nos tin ku bai hasi pa bai dilanti? Pasobra ruman, ami mi preokupashon ta, no? Dame, dame, dame oyente, oyente. Oyente, bo ta lia. Aha, si, bon tardi, nochi, bon tardi, invitadonan. Mi kier a trece algo dilanti, no. Mi ta kere cu ta tempo pa nos stop di bisa cu na Boneiru tin problema cu awa. En berdad posnan tin problema, pero nos ta un isla bendiciona rondona cu awa. Ta tempo pa nos buta e e reverse osmosis, e plantanan ey riba costa pa asina nos por tin awa na Boneiru. E cos ey ta posibel. Mira kon na di nan a hasiele na Punta Aqua, pero ta un idea ku m'a papia ku staatssecretaris na Marriott kasi kuater aña pasá. M'a papia ku e Tweede Kamerlid ku a bin na Buta Kionchi, mi sa ku ta aña pasá, nan ta bisa si, pasobra hendenan ta blo pidi omheining pa Boneiru dor ku tin ladron, pero ku nos tin omheining nos no tin awa, anto tur nos omheining ta tur e palunan riba e kunukunan, nos a keda mesun leu ke men. E asosiashon di kunukero aki, loke ku nan por hasi ta, wak ku por sinta huntu, a ta papia ki Shahaira Cecilia Figaroa di Rincon, ya? Anto mi ta kere ku ta un tempu bon ku nos por wak kon pa hasi esaki posibel, ku nos por tin plantanan ku ta riba awa. Danki Shaira. Ok, Shona, awor si nos ta yega, nos ta bay traha mas programa, so e ta cayente. Loke loke ku Shaira bisa e tin su rason, pero E otro un banda tin e monopolio di web cu e awa. Bo ama manda bisa Alfredo Colman lo siguiente, Ki ora cu mi ba Cerro Porto Español, mi mira sa banda pia di cruz, na un banda laman, e otro banda fontein, mi ke mi ta cera mi wowo, mi ta mira esey completamente cu greenhouse. Completamente yena cu greenhouse. M'a splica Popo Morales, m'a bay bishita na Vlaardingen tempo e ta. studia kunuku, henter Westland, abo a biba na Hulanda? Si. Henter Westland bo ta kore dos ora den trein, kas na bo man drechi, kas na bo man Un robes. kon importante un kibis. Nan ta produsí mas tantu tomati siendo ku ta un lugá di friu, pero nan a disidí imitá e Un kon kòrtiku, mas o menos kòrtiku. Por teknologia, p'esei mi ta bisa abo ku ta esun nobo teknologia moderno por hasi hopi kos ku bo papa, ku bo welonan por hasi. Un kos kòrtiku, no? Bo sa hasi masha hopi kos. Ora Sion, e hòmber di inovashon, bo e sobrino. Ora e asosiashon Krea Bon pidi un reunion, wak pa bosan tei. Pasobra ora tin reunion di Krea Bon, ta laga di deseá. Anto wak pa bosan tei. Nos ta bai sera. Sí, nos lo bai tei. Julian, bo ki, Ibi of Ibi, bo sa, bo sa, bo sa eksperensia, bo no sera. Tende pueblo boneriano e tokante di reverse motoring no. Esai no, ami a bai gobierno sinta papia cu gobierno. Gobierno a keda tambalia e no ke duna vergunning. Mi ta como awor mi ta tende pa scapa web y tambe e e coloaki. Awel asina ta mi ta. Oké, base resi aki, base resi aki. Mi ta purba pa conclui, nos ta bin mas programa. Tin un asociacion cu no kero ta fuerte. Bosan ta dispuesto di pidi pa asociacion yama un reunion. Anto den un un bos, sea ta un bosero, un bos yega un momento a bisa gobierno bin sinta ban soluciona e problema aki. So e problema tey. E problema bosan tur a Pero bosi na bosan manera bosa bosi bere. Pero si nos keda bosi bere, anto no tuma accion, nan ta bole tene nos, nan ta bole tene nos na liña. Nochi, nochi, ami ta contento di ta aki nawe, pero un cos mi ta bisa, mi ta keda para riba e proximo. Sistema ku bo pone pa e kunikero na bin radio, mi ke deputado konserní sinta ei banda di bo. Mi ta apresiá. Ma eigenlijk m'a pidi e p'e bieu e ta pone ta por. Nos nos ta kla? No ta tin hende ku kier pidi algu mas? No, oke. Shona, mi sa ku e topiko ta kayente, nos ta bai bin kuné mas bia. Mi kier a gradisí boso tur ku a bin, tur ku a bin. Mi ta apresiá. Mi por duna tur e palabra, kisas nos tin ku organis'é na otro kaminda. Anto mañan asosiashon ta sega mi? Mi ta bel bo buenos. Mi ta bai. Shona, si no kisas mi ta wak como mi ta yega mi programa ya. Danki inmensamente. No, chi, mi ta kere nos tin un hasi koki mas grandi. Si. Nos tin ku buska un area, un kunuku grandi pa nos buta e sistema aki kompleto e dia ei. Tur test ma. Tur ku ni kero bini pa nos bai guera. Tur test ma hasi pa tur test ma hasi pa apresia ku tur e ta bini. Na Kabuya Ranch nos Kabuya Ranch ta kla pa pone no chi. I tambe si ku nos nos hendenan por duna nos e oportunidat laga nos traha. Correcto. Te mañan cu Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.